Komunidade suku Abafala rejeita atu hamutuk ho postu administrativu Quelicai antigu. Relasiona ho planu atu reativa hikas postu administrativu Quelicai antigu, ne'ebé kompostu husi suku Afasa, Namanei, Gurusa, Waitame no Abafala, komunidade suku Abafala rejeita atu hamutuk ho postu administrativu Quelicai antigu. Komunidade hamutuk ho autoridade sira rejeita tanba distánsia entre suku Abafala no postu foun dook. Ba, ami sei la bá iha postu administrativu antigu. Razaun katak difikuldade ne'ebé ami hasoru liu estrada aat no akat liu mota. Tanba ne'e maka ami komunidade rejeita tomak, i ami labele ultrapasa mota tanba ema idozu no ema ne'ebé defisiénsia labele ultrapasa. Se na'in hira husi estatál mai maka hanesan fó ameasa no ditadura mai ami komunidade husi ne'e, entaun ami bele fila fali ba inklui iha suku seluk. Ami muda ami-nia eleitorál ba iha suku seluk. Tanba ne'e, se na'in hira, na'in ulun sira bele rona ami-nia halerik hirak ne'e, bele hanoin netik ami, ami nafatin iha, mantein iha postu administrativu Quelicai. Tanba ne'e maka ha'u nu'udar matan-tilun ba ami-nia komunidade, husu ba na'in boot sira, nafatin mantein no iha karik ida-ne'e pa. Ne'e sosializasaun ba ami be povu dehan atu mai halibur ne'e ba, imi hakarak ba Afasa ka, hakarak ba Quelicai ne'e la fó ida. Se sira bele fó sosializasaun ba ami karik, ami hotu rejeita. Ami la bá. Se la fó sosializasaun. Ikus liu maka ami rona dehan katak xefe suku ho xefe aldeia sira mak dehan bá asina tiha ona. Mas sein konsultóriu ba povu, ba ami líder igreja, ba ami veteranus, i ba komunidade hotu, la bá fó konsultasaun ba ami ida. Derrepente maka ami rona dehan atu bá inklui ba iha ne'ebá. Mas uluk ne'e sira bá asina mós ne'e fó hatene ba ami komunidade. Ne'e ba ami líder sira ba igreja nian, ba eskola nian, povu tomak, komunidade tomak ne'e, aldeia haat ne'e sira la fó hatene ida. Sira mesak-mesak bá asina ne'ebá. Xefe suku Abafala Agapito dos Reis hatete, nu'udar autoridade prontu atu halo tuir komunidade nia hakarak. Pesoál ha'u defende, ha'u mós lejitimidade do povu, sira maka fó ona konfiansa de votus, ne'ebé ha'u rona de'it sira, se sira aseita, ha'u mós aseita, lori sira ba ne'ebá. Sira la aseita, entaun ha'u mós tuir de'it sira-nia preokupasaun ida-ne'e. Tanba kuaze ha'u haree sira hotu-hotu maioria idozus, tanba sira-ne'e difikulta mós ba sira atu ba atendimentu hala'o administrasaun ne'ebé iha postu administrativu iha refere ne'ebé realiza ne'ebá. I depois ne'e defisiénsia sira mós maioria, entaun difikulta mós ba sira-ne'e, sira atu akur mota, no atu ba postu administrativu Quelicai antigu. Ida-ne'e maka ha'u nu'udar xefe do suku, reprezentante sira, tanba ne'e maka ha'u ohin akumula sira, husu sira-nia opiniaun, mas sira nafatin rejeita, nafatin lakohi, la'ós ami xefe suku sira maka obriga sira, mas sira rasik maka la aseita. Populasaun suku Abafala hamutuk 2000 resin, xefe família hamutuk 600 resin, kompostu husi aldeia haat, hanesan aldeia Asaluki, Karanu, Mumana no Tela. Ekipa kobertura, GMN.